Hi guys! I will dress Sabi mo, cut ko yung bangs mo. cut first na. Look! Yes. Oh, huwag kang malikot. Okay? Oh, close your eyes. Close your eyes. Oh, huwag yung ganyan. Ganun, no, baby. Ganun. O, yan. Good job. Tapos, dito tingin. Yan. Mamaya ka dilat, ha? Mamaya. Sabihin ko sa'yo pag okay na. Okay? O, later. Oh, ganun. Ay, yan. Good job, yan. Oh. Oh, isa pa. One more. One more. Oh, one more. My hair. Oo. Close your eyes. Ay, wait lang. One more. Oh, one more. Oh, wag mong ganunin. Mami na mamaya. Oh, wait lang. One more. Ganito. Wait lang. Yan. Wait lang. Oh, close your eyes. Alisin natin yung yung hair. Close your eyes. Close your eyes. Close. Oh, one more. Hey, I will play. I will see ya. Oh, yes. Apple now. Daw, patingin. Oh, ipakita mo sa kanila. Sit. Pakita mo ko sa kanila kung okay na. Okay na. Hindi pa. Tingin ka dito kay Mami. Uy, wait lang. Daw, patingin. Oh, tingin mo sa kanila. Hi guys. Daw, patingin. Outdoor, ipapitabi ang tiito. Daw, patingin. Tingin dito para ligo ka na pag okay na. Okay na? Yan. Wait lang. Patingin ulit. Tingin dito. Medyo mahaba pa dito sa kabila. Wait lang. Oh. Close your eyes. Ganun. Close yan. Oh, close your eyes. Alisin natin yung hair mo sa sa eyes. Close. Oh. I finished. Bye! Sabi mo bye. Bye. See you next time. Yes.